Laine Näasemel Vakuiga nurgalööki andma pandud. Kallaste. Pall on ikka kes kõrgel üleval õhus, pall on lahtine Neemelo, käärlöök, jõgme! Oi, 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 mida teeb Tarmo Neemelo! 84. minuti Kalju läheb siit 4-3 juhtima, suurepärane värav. Vahetusmees Neemelo toob siin, kas toob kastaneid tulesse välja Kaljule või ei too, seda me veel järgmise 6 minuti jooksul näeme, aga seis on 4-3, Kalju läheb taas seda mängu juhtima ja ei keegi muu kui vahetusmees Tarmo Neemel on rääksime, et on palju tähtsaid väravaid löönud vahetsesse mees ja nüüd siis oma selle hooaja 7. värav ja 4-3 Kaljule seis. Ja tõesti, Tarmo Neemel jällegi suudab teha seda, mida vaja, tuleb hilja mängu sisse ja lööb selle otsustava värava ja siin näeme seda, et rinnale omaks ja teisega kohe opsti ja Kristjan Tammest ilusa kaarega üle ja